Ok, mbuo 1:30 oc, mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix oc, mbuo yiem ga'nyiec wuov deix tov bieqc oc. Tov bieqc oc. Hnangv naaiv yie oix longc norm qangx mbuo yietc zungv hmuangv doic dorh jienv kaeqv mienh daaih ceng Tin-Hungh caux mbuo nyei fai? Ih hnoi buatc zoqc deix nyei oc wuov. Ih hnoi ninh mbuo maaih wuov orn hnyouv guanh koi wuic fai zoux leiz-baaix yiem wuov Friendship Church oc. Liuz ih zanc mbuo caux jienv deix mienh muoz mingh naaic zoux leiz-baaix oc, yiem Richmond wuov. Hnangv naaiv mv maaih nor mbuo, hnangv naaiv mbuo souv jiez sin oc, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Liuz mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix oc, liuz mbuo koi mingh ziangh hoc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, longx haic Ziouv meih bun yie mbuo maaih Ziouv daaih ceix nyei maaih baengh orn hnoi jiex hnoi. Ih zanc naaiv nyungc aanx naaiv yie mbuo oix yietc zungv gamh nziex hnyouv daaih ceng meih, taaih meih yiem Ziouv nyei biauv. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo maaih baengh orn hnyouv, bun yie mbuo maaih cing-nzengc hnyouv fu-sux Ziouv, duqv bun nyungc ga'naaiv kuonx jienv mbuo hnyouv piatv duqv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv, ih zanc yie mbuo taaih meih nyei mbuox, meih nyei cing-nzengc mbuox, yie mbuo gengh a'hneiv haic weic zuqc meih benx yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv aac, yie tov Yesu caux jienv yie mbuo yiem naaiv fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, baaux nzung ceng meih. Ih zanc yie mbuo koi norm ziangh hoc dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Ok, ih zanc norm qangx wuov, yie tov nyei maa doqc deix Ging-Sou oc. Mbuo naaiv Yo^han Sou 12 zaang da'3 yiemc. Mingh taux da'5 yiemc. Wuov zanc Maa^li^yaa zorqv 13 lungz zien haic, jaaix haic nyei naa^ndaa youh ndaangc dox Yesu nyei zaux, aengx longc ninh ganh nyei mba'biei sortv youh nyei qiex ndaang buangv yietc norm biauv. Da'4 yiemc. Maaih dauh Yesu nyei sai-gorx, Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc, dongh oix maaic Yesu wuov dauh, ziouc gorngv, da'5 yiemc, Zoux haaix nyungc maiv dorh naaiv deix youh mingh maaic duqv nyaanh daaih bun mienh jomc mienh? Naaiv funx daaih horpc zuqc 300 hnoi nyei gong-zinh niaa. Maaih Yiutai Mienh camv haic gorngv, Yesu yiem Mbe^taa^ni Laangz. Ninh mbuo ziouc mingh wuov maiv zeiz kungx lorz Yesu aqv. Ninh mbuo yaac oix mangc daic mingh Yesu bun nangh daaih wuov dauh Laa^saa^latv. 10 yiemc. Sai mienh bieiv mbuo ziouc daav za'eix oix diemh Laa^saa^latv daic. 11 yiemc. Weic zuqc ninh nyei sic cuotv daaih bun mienh camv guangc jienv sai mienh bieiv sienx Yesu. Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh heuc Laa^saa^latv nangh daaih, liemh sai mienh bieiv yaac oix sienx Yesu. Gengh mbuoqc horngh aqv. Ok, da'yietv diuh nzung wuov se yiem 23 wuov, 23 nor, mbuo yietc zungv mingh gu'nguaaic wuov daaih nor. Yie mv nangc mienh nzangc nor. Yietc zungv caux jienv baaux. Lungh ndau jiex daaih. Jiex daaih mbuo yaac baaix 356 oc. Liuz ih hnoi buatc mienh zoqc deix nyei, mv baac mv maaih, mv maaih mbu'ziex, mbuo yietc longc nzengc hnyouv ceng Ziouv. Mbuo aengx souv jienv wuov baaix nzung oc. Mv diuh nzung naaiv hnamv daaih mbuo haaix dauh yaac haih nyei, dongh souv duqv deix souv, souv mv duqv deix mv benx hnyouv oc. Ziouv Yesu. Mbuo ih zanc lorz buatc Yesu zaangc Diex, mbuo hnamv ninh baengh orn sienx ninh cing-nzengc Zaangc Diex Yesu. Ziouv se njien-youh ndortv naanc ninh gengh haih heuc, yietc zuangx sienx dingc Yesu, duqv Ziouv nyei njang caux buoqc dongh yiem. Maaih Yesu bun mbuo njien-youh, sienx Ziouv mbuo gengh duqv njoux, cingx duqv Ziouv nyei njang-laangc baengh orn. Loz-hnoi doh-naanc ih zanc mbuo duqv njien-youh, dor-ziec Yesu haih heuc, gorngv mbuo daux gaux zipv Ziouv Yesu. Jenny wuov maux 343 oc. Meih hiuv nyei fai Tin-Hungh hnamv meih, yietc zungv caux jienv faaux oc. Da'feix diuh nzung 257 oc. Njoux Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv njiec daaih zaaux mbuo zuiz-mienh. Test? No, no, no. Oh, yeah. I mean, hey, even if you guys get everything going, someone can just not turn on their mic and, you know, it's Yeah, like earlier. Let's go. Thank you, really good. Baengh orn nyei aac, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv aengx duqv nzuonx daaih juangc duqv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh zuqc mbuo juangc jienv daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu yietc liuz, hnangv yie mbuo dauh Ziouv. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix, heng haaix, mbuo yaac goux yie mbuo, dorh yie mbuo hnangv-hnangv ziangh hoc, goux jienv yie mbuo baengh orn nyei ih hnoi nyei aac. Yie mbuo duqv nzuonx taux leiz-baaix dorngh daaih yietc zungv gaanv hnyouv, gaanv jienv mbuo nyei sin-diex ceng taaih meih yie mbuo nyei yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh ih zanc yie mbuo yaac a'hneiv nyei gapv duqv dongh meih ceix bun yie mbuo nyei ndorm muonz maaih nyanc maaih hopv nyei deix yietc zungv zinh nyaanh, yaac bun yie mbuo haih aengx jangx jienv, liouh jienv ih ndorm ih hnoi yaac mbuo aengx gapv jienv yiem leiz-baaix dorngh juangc jienv fu-sux meih deix zinh nyaanh, bun yie mbuo ndorm muonz longc zoux gong yiem jiu-baang, longc deix deix zinh nyaanh aengx ceix bun yie mbuo dauh dauh. Laengz zingh Zaangc Diex ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Aamen. can hold it if it's fine. Jiex daaih norm leiz-baaix yie duqv faaux wuov Seattle mingh nziaauc, nziaauc yietc zungv, nziaauc yietc zungv nyei hmuangv-doic mbuo, aengx faaux mingh houc ndau wuov die caux maa nyei ndau wuov cuotv seix hnoi, cuotv seix hnoi mv baac ninh mbuo dauh oix zoux haaix nyungc oix houc haaix nyungc nor daaih zuov taux wuov summer. Die maa, meih mbuo nyei birthday, yie mbuo oix wuov houc, oix zoux nyungc bun mbuo. Ndongc haaix yaac mv haih. Daaih zuqc zuov i ziex hlaax nyieqc nyei daaih, zuov ndau wuov dorn fing, zuov dorn fing, faaux mv jiex daaih. Liuz naaiv ninh mbuo i dauh buangv mbuoqc ziepc, ninh mbuo buangv mbuoqc ziepc daaih ndau wuov, yie mbuo duqv saau dorngx daaih mingh zoux nyungc bun ninh mbuo nor. Se ndau wuov longc hnyouv duqv qangx hnangv naaic yaac aengx ndau wuov aengx haih duqv nzuonx naaiv. Ndaangc yie jiez gorn daux gaux dangh oc. Yesu, meih nduqc dauh Ziouv, mv baac meih zoux nyei gong, meih zoux nyei sic se ndau wuov yiem naaiv baamh gen ndau wuov duqv hnangv nor gorngv cuotv domh sic daaih maaih biaa nyungc mienh. Mv baac yietc zungv se Ziouv meih daaih naaiv zoux nyei gong, meih nyei maengc aqv, oix njoux mienh, mv baac njoux tengx mienh nyei ziangh hoc se maaih ziex ziex nyungc mienh nyei hnyouv duqv liuz bieqc mingh cuotv daaih. Ih hnoi yie mbuo oix mangc deix taux naaiv, mangc deix taux baamh gen nyei jauv, aengx mbuo hnangv haaix nor horpc zuqc ndau wuov dau meih, dau meih nyei ndau wuov meih nyei hnamv. Tov tengx yietc zungv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiex daaih mv norm leiz-baaix ndau wuov fin-saeng Ricky njaaux ninh ndau wuov duqv ninh koi Ging-Sou daaih ninh da'mbienv mangc mv bei, ninh wuov, ninh wuov, ninh da'nqaang ninh njaaux wuov da'faam zaang nor oc, se ninh yiem naaiv naaiv yie gorngv nyei lorqc. Mv baac ninh mbuox yie gorngv ninh oix njaaux taux ndau wuov jiex leiz nyei jauv nor, ninh oix zuqc da'nqaang deix dien. Yie gorngv, no problem. Se nduov longx nyei. Yie se borqv jienv ndau wuov mingh liuz nor mbuo bieqc taux wuov 12 zaang wuov, yiem naaiv wuov Yo^han Ging-Sou naaiv. Yiem naaiv Yo^han nyei Ging-Sou se ndau wuov da'yietv mingh taux 11 wuov zaang naaic aqv, se ndau wuov Yo^han fiev taux Yesu nyei maengc 3 hnyangx, 3 hnyangx nyei mbu'ndongx qangx naaic, yiem ndau wuov da'yietv mingh taux 11 zaang wuov oc. Yiem naaiv 12 zaang naaiv, yiem naaiv 12 zaang mingh wuov dorng, mingh dorng naaic se ndau wuov, mv nzunc aqv, Yo^han oix ndau wuov fiev deix dien nyei naaic, hnangv nor, chapter 1 mingh taux chapter 11 naaic, 3 hnyangx. Chapter 12 mingh taux, mingh taux 21 naaic, yietc norm leiz-baaix hnangv, 1 week. Liuz naaiv, yiem naaiv 11 zaang mingh taux 21 naaiv, se maaih benx cuotv nyei mbuo gorngv nyei naaic se ndau wuov maaih camv nyei oc. Ndau wuov weic zuqc daaih taux ninh nyei ziangh hoc aqv. Taux ninh nyei ziangh hoc ndau wuov mienh oix daix ninh, oix wuov zoux doqc bun ninh, liuz nor maaih camv nyungc nyei. Liuz ndau wuov ih hnoi 12 zaang naaiv, mbuo jiez gorn nor oc. Mbuo jiez gorn liuz nor ndau wuov ndaangc ndau wuov fin-saeng David caux ndau wuov Ricky wuov ndaangc hingv nduov ninh mbuo njaaux nyei naaiv, se ndaangc ninh mbuo hnangv nor njaaux naaic, yie oix nduov wuov porv mengh deix dien taux naaiv maaih biaa nyungc mienh. Yesu zoux nyei sic, ninh nyei gong naaic, ninh nyei maengc naaic, se nduov wuov yiem ninh nyei maengc daaih se biux mengh bun mbuo duqv buatc biaa nyungc mienh. Yiem naaiv aqv, ih hnoi yie oix nduov wuov njaaux taux naaiv. Laengz zingh nduov wuov mbuo ih hnoi duqv, mbuo duqv ceix doqc daaih naaiv. Let's see. Come on. Okay, that's good. Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh taux daaih naaic aqv, se zeiz nyei ninh daaih tengx mienh, ninh daaih nduov wuov bun mbuo nor gorngv peace, maaih baengh orn. Zeiz nyei, mv baac ninh daaih nyei ziangh hoc naaic aqv, se nduov wuov zoux aqc bun mbuo ziex dauh. Weic zuqc dongh zieqv duqv ninh benx Ziouv, zieqv duqv ninh benx Tin-Hungh wuov deix se laengz sienx. Maiv zieqv, maiv laengz nyiemc zuiz, maiv laengz nyiemc ganh zoux faix daaih duqv buatc zien nyei jauv aqv. Mv deix naaiv zoux hnyouv ngaengc, zoux hnyouv ngaengc daaih, maiv oix gan. Yiem naaiv daaih, nduov wuov auv nqox relationship weic zuqc Yesu mbaaix nzengc, right? Fu'jueiv muoz-doic hnangv, mv baac maaih mv deix i muoz-sieqv sienx, aengx mv deix i muoz-sieqv dorn, same family yaac maiv sienx, all of a sudden mbaaix nzengc mi'aqv. Maaih deix zoux mbuo nyei wuov mienh nyei family, mbuo mienh nyei community kouv nzengc. Maaih ziex dauh mbuo taux naaiv nduov America deic-bung daaih oc, mbuo nyei mienh fatv mv deix naaiv, doic mv deix naaiv, ninh mbuo gorngv, Ai, Yesu nyei taux daaih naaiv daaih zoux mbuo nyei mienh laangz daaih caeqv nzaangx nzengc. Mv maaih Yesu nyei ziangh hoc longx gau, yietc zungv lomh nzoih nyei, lomh nzoih sipv mienv, lomh nzoih daix jeiv daix dongz, fong orqc bun mbuo nyei, gorngv ancestor, ong-taaix-ngaeqv, ong-taaix gux-taaix mbuo daic nzengc aqv. Ziex hnyangx lauh gau, mv baac corc se bun ninh mbuo gunv mbuo nyei maengc. Naaiv nyei jauv, naaiv mienh nyei jauv, hnangv nor yietc zungv lomh nzoih nyei kouv. Maaih haaix nyungc benx cuotv yaac daaih mbuo mienh. Taux naaiv America deic-bung daaih yaac aengx nduov maaih missionary mingh wuov mbuo nyei loz-deic-bung Southeast Asia wuov, zoux doqc taux Yesu daaih mv nzunc aqv, zoux mbuo maengc hoic nzengc. Auv sienx nqox maiv sienx, sieqv-hlo dorn-hlo sienx, sieqv-faix dorn-faix maiv sienx, family muoz-doic maeqv nzaanx nzengc weic Yesu, right? Aqc gau, mbuo yiem naaiv nduov America deic-bung mv baac mbuo maaih ziex dauh muoz-doic, yietv taux birthday fai yietv taux siang-hnyangx nyei ziangh hoc mbuo oix get together daaih, right? Yaac maiv haih. Mv bung sienx, mv bung maiv sienx, maiv haih caux doic. Kouv dingc hnyouv mun dingc aqv. Mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv, hnoi jiex hnoi daux gaux jienv tov Tin-Hungh daaih hnangv haaix nor fai tengx mbuo nyei wuov family, cousin mbuo, tengx bun ninh mbuo duqv buatc, duqv buatc bun ninh mbuo maengc duqv njoux. Maaih deix sienx gau, baac kouv haic, yie daaih sienx, mv baac yie nyei muoz-doic camv wuov deix maiv sienx. Ninh mbuo zoux nyei, nyanc hopv nyei, nziaauc nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo yaac aqc duqv heuc yie mingh. Yie haiz leih ninh mbuo haic, binc aqv. Yesu, next time, ih zanc nyei maengc mv nangc horpc, yie oix mingh nitv fatv yie nyei nziaauc doic wuov, yie nyei muoz-doic. So, yie tuix bouc nyei sienx fim aqv. Tuix bouc dangh hnangv hnangv lorqc. Dangh hnangv lorqc, nziex i ziex hnyangx fai yie daux nqaang mv bei, kouv haic. Mingh aqv, mv daaih leiz-baaix aqv. Tuix bouc sienx fim. Mv baac maaih deix yaac aqc gau, Yie hiuv duqv gorngv sienx Ging-Sou naaiv se zien, zungv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic yiem ninh mbuo ganh nyei maengc. Butv baengc daaih, hnangv haaix nor m'sin mv nangc longx daaih aqv, zieqv duqv Yesu daaih aqv, heuc ninh zoux Ziouv, benx Njoux Ziouv daaih aqv, tengx duqv mbuo i buo biei hnyangx jiex daaih aqv. Mv baac yaac haiz gengh aqc gau, weic zuqc mbuo nyei hmuangv doic camv wuov deix naaic gengh maiv sienx hnyouv oc. Yesu hnangv nor zoux. Ninh baac baac hnangv nor zoux bun hoic bun mbuo fai? Janx waac ninh mbuo gorngv, janx waac yiem wuov Ging-Sou, Yesu dau, meih mbuo laaic gorngv yie daaih naaiv daaih zoux meih mbuo nyei maengc hungh hec, baengh orn, njien-youh nor. No, yie dorh nzunc daaih gaatv sienx wuov deix laengz gan zien waac wuov deix caux maiv zien wuov deix, corc se oix ziangh mbuo nyei loz-maengc, yie oix gaatv daaih aqv, maeqv. Ninh hnangv nor gorngv daaih naaic se, nduov wuov, wuom naaic mv zeiz gorngv nangc mv nangc, jorm mv jorm nyei oc, un un wuov, mv zeiz nyei oc. Maaih deix mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, nyanc deix, nyanc hopv deix, horpc nyei longx wuov, aengx maaih qangx mingh zorpc jienv zoux diuh nyungc daaih maiv longx bun mbuo wuov. Yesu daaih naaic, ninh ga'sie nouh mv haih hnangv nor aqv. Oix zuqc bun zien, oix zuqc hiuv duqv jieqv naaic haih yiem haaix, baeqc naaic yiem haaix, njang yiem haaix, hmuangx yiem haaix, namx yiem haaix, jorm yiem haaix. No, yie dorh nzunc daaih. Yie oix show, oix bun baamh mienh hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih la'guaih hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Aeqv fai aeqv, maiv se maiv. Mbuo maiv haih hnangv nor zorpc maah, weic zuqc Tin-Hungh maiv hnangv nor. Ninh maiv zeiz mbuo daaih hnangv nor ziangh oc. Zeiz aqv, mbuo yiem biauv nduov fu'jueiv, ninh mbuo oix nyanc haaix nyungc fai ninh mbuo oix mingh haaix nziaauc, o, dorh mingh porqv, die maah, dorh mingh porqv, ok, cuotv deix mangc gaax. I ziex hnoi jiex daaih, ok, mbuo haaix zanc mingh porqv, haaix zanc mingh porqv. Fu'jueiv naaic maaih deix hnangv deix juv nor nyei oc. Mbuo zuqc maaih lorz qangx daaih dorh mbuo cuotv mingh tiux nyei aqv. Ceix nor biauv naaic. Ok. Haaix zanc mingh aqv? Cuotv deix mangc gaax. Gorngv gau nzuov gau fu'jueiv daaih naaic ninh mbuo kouv gau. Oc, zoux gau mv haih sienx maa, mv haih sienx die. Oix naaic haaix nyungc yaac gamh nziex mv naaic aqv. Oix nitv fatv yaac mv oix nitv fatv aqv, weic zuqc die caux maa naaic ninh mbuo oix mingh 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 mv hiuv lorqc. Ok. Yesu naaic hnangv nor, mbuo ziangh maengc hnangv nor kouv haic. Liuz Yesu daaih zoux nyei sic naaic maiv zeiz gorngv zoux mbuo nyei maengc gauh kouv, dorh nzuqc daaih gaatv jorm. Okay. So chapter 1 mingh taux chapter 11 naaic aqv, se ninh zoux nyei gong, ninh caux nyei mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic caux ninh mbuo nziaauc. Okay. Zoux gau nor, mbuo duqv buatc yiem Ging-Sou se jiez gorn wuov Yiutai Mienh fai zoux bieiv zoux hlo wuov deix jiez gorn qiex jiez ninh, ninh nor, weic zuqc maaih mienh camv daaih gan ninh ni. Qiex jiez mv nzunc aqv. Mv gunv ninh tengx mienh ndongc haaix, Lazarus, mv gunv wuov ninh daic mingh, liepc ninh pa'nangh daaih mv baac zungv mangc taux naaic aqv. Yietc waanc ziepc cing mienh, ninh zorqv wuov i dauh mbiauz biaa nduqc njuov daaih uix, mv baac ninh mbuo maiv mangc taux naaic aqv. Zoux ga'nduoix nyei hnyouv orqv, orqv nzengc, waaic, waaic nzengc, kungx oix daix ninh hnangv. Chapter 1 mingh taux 11 naaic se ninh zoux nyei gong, ninh caux nyei mienh zoux ga'nor, janx waac mbuo gorngv climax aqv. Hnangv wuov, hnangv wuov wuom hnangv oc, mbuo an jienv douz nzauc naaic aqv, mbuo bungx jienv nyei douz sienc nyei, sienc nyei, maaih maanc jorm yaac mv hiuv weic zuqc lauh nyei. Yie yiem nor, oh my goodness, tupv zuqc buoz aqv. Ziangh haaix jorm ziangh, ziangh haaix mbueix daaih, maiv hiuv. It takes time. Chapter 1 mingh taux 11 se hnangv nor, yietv 12 nor mv nzunc jorm aqv, jiez gorn mbueix mbueix aqv. Liuz nor mbuo mangc daaih. Mbuo doqc deix dien oc. Naaiv biaa nyungc mienh nduov, mbuo oix dorh nduov Martha, Martha, mbuo dorh Martha daaih mangc, Martha aengx caux ninh nyei nduov nziex, Mary, mbuo yaac aengx oix mangc Judas. Judas se nduov yietc dauh nduov ninh nyei 12 sai-gorx wuov oc, dongh norm hoz dauh. Da'feix mbuo mangc taux nduov mienh camv. Da'hmz mbuo mangc taux nduov Yiutai Mienh bieiv. Maiv gaengh taux zinh ndaangc juqv hnoi Yesu mingh Mbetc^taa^ni Laangz, dongh daic mingh Yesu bun nangh daaih wuov dauh Laa^saa^latv yiem nyei laangz. Yiem wuov ninh mbuo mbenc donx hnaangx houc Yesu. Maataa liuc leiz ninh mbuo. Laa^saa^latv yaac caux Yesu mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Nduov wuov, da'yietv aqv, yie oix gorngv taux Maataa, Martha. Maaih yiem naaiv Ging-Sou maaih buih nor gorngv taux ninh caux ninh nyei nziex wuov oc. Yesu mingh taux ninh biauv njaaux nyei ziangh hoc wuov, Maa^li^yaa se zueiz jienv Yesu nyei nduov wuov zaux-mbiec muangx ninh. Maataa yiem wuov caeng dangx maaih gong camv gauh zoux. Laaix mbuo Ging-Sou naaic nzengc-nzengc mienh zunh doz taux naaiv, kungx gorngv ga'sie Maataa zoux dorngc, laaix Maa^li^yaa zoux zuqc oc, weic zuqc Maa^li^yaa zueiz jienv wuov muangx Yesu njaaux. Maataa se maaih gong camv gauh. Maataa zoux nyei, Maataa nyei hnyouv naaic se fu-sux nyei hnyouv. Ninh zoux nyei naaic longx nyei, gengh longx. Weic zuqc nduov wuov, Baulo sai-gorx yiem nduov wuov ninh nyei gong, ninh fiev nyei sou naaic daaih gorngv zuqc fu-sux, fu-sux, fu-sux longc jienv. Mv baac mbuo Ging-Sou se gorngv daaih Maataa zoux nyei longx nyei naaic, longx nyei mv baac ninh dorh dorngc ziangh hoc. Mv zeiz ninh nyei nduov wuov, weic zuqc norm naaic se fu-sux mienh yaac longc jienv. Mv baac taux buangh Yesu aqv nor, gauh longc jienv jiex nor, duqv caux ninh nziaauc, duqv muangx ninh nyei waac. Weic zuqc ndaangc ninh taux mbuo zoux deix gong yaac duqv. Ninh nziaauc liuz aqv, ninh mingh, mv nzunc mbuo aengx zoux gong nyei biauv yaac duqv. Mv baac ninh caux jienv mbuo nyei ziangh hoc naaic nor, bun mbuo maiv dungx ba'laqc nduov wuov maaih gong camv haic. Mbuo lorz deix qangx daaih caux ninh. Yie gorngv naaiv aqc deix dien oc, mv norm next part naaiv. Zinh ndaangc nduov wuov yie mbuo maaih jienv New Gen wuov, nduov wuov Perry caux Audrey zanc-zanc njaaux yie mbuo lightweight, low maintenance, zoux heng deix gong zoqc deix. Ninh hnangv nor gorngv naaic se mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc fai mbuo cuotv mingh zoux wuic naaic, mbuo zoux nyei nyanc hopv naaic, zoux simple deix, maiv dungx zoux ba'laqc la'nyauv cong-mengh. Maaih deix hnaangx, maaih deix orv, maaih deix lai ziangx aqv. Hnangv nor naaic bun mbuo gong zoqc deix, bun mbuo duqv dorh ziangh hoc camv deix daaih duqv caux doic taan taux mbuo qiemx zuqc nyei fai maaih ziex ginx fai oc. Nzengc-nzengc mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc retreat la'haaix fai naaic, yie se mv oix gorngv ga'sie mbuo mv horpc zuqc zoux hnaangx ba'laqc camv cuotv mingh lorqc, mv baac se mbuo a'hneiv daaih mbuo hnamv doic daaih mbuo oix maaih camv nyei oix zoux kuv nyei oc, zeiz nyei saah? Mv baac mbuo mangc naaiv Ging-Sou naaic, se oix zoux kuv yaac duqv, mv baac da'faanh mbuo haih jiex ndaangc zoux daaih, zoux ziangx mingh daaih, mv nzunc mbuo buangh doic naaic. That's why potluck naaic se nduov wuov make sense nyei. Mbuo yiem biauv mbuo dorh ziangh hoc daaih zoux daaih kuv nyei daaih, mbuo taux naaic mbuo an jienv wuov nyanc, mbuo caux doic duqv nziaauc. Mv baac hnangv Hnangv da'faanh mbuo mingh retreat fai haaix nyungc naaic, ndau wuov se longc jienv mienh, mbuo qiemx zuqc mienh zouv lai-hnaangx lo haaix, mv baac maaih deix naaic ziangh hnoi ziangh muonz nyei zouv mbenc oc, zeiz nyei saah? Zoux daaih aqc. Liuz nor ndau wuov maaih ziex dauh mienh duqv caux mbuo nziaauc faaux wuov jiex ndau wuov Seattle mingh mbenc yie nyei die maa mbuo nyei ndau wuov 60 birthday wuov. Yie dorh dangh ndau wuov yie nyei muoz-doic daaih gorngv oc. Yie mbuo zoux nyei se July 4th, วันเสาร์, Friday, July 3rd wuov, yie mingh caux yie nyei muoz-doic mbuo nziaauc, ninh mbuo ziqv orv lo haaix, laaix lungh muonz zanc aqv, hopv deix diuv, maaih deix hopv deix dien daaih, ninh mbuo hnangv nor loosen daaih, fong deix dien daaih aqv. Caux yie gorngv aqv, daan aqv. Meih mbuo zoux maa nyei die mbuo birthday naaic, meih mbuo zoux naaic, meih mbuo mv mbuox yie mbuo, maiv heuc yie mbuo. Kungx meih mbuo ganh fu'jueiv mbenc hnangv, meih mbuo hnangv haaix zoux naaic mv yaauc saah? Hnangv naaiv hnangv naaiv zoux gauh longx saah? Mingh wuov dauh nyei biauv gauh longx, mingh wuov dauh biauv naaic maaih ndau jangv hnangv wuov hnangv wuov. Meih mbuo hnangv nor zoux nor, ziex cin nyei nyaanh meih mbuo dorh daaih mingh sauh dorngx yiem, mingh cingv janx zouv lai-hnaangx naaic, meih mbuo yaac zungv zuqc njiec naaic, meih mbuo duqv siou naaic. Okay? Naaiv mbuo nyei dau, yie mbuo maiv oix hnangv nor zoux oc. Hoc nyei ziangh hoc naaic aqv, yie mbuo nyei fu'jueiv, yie mbuo fu'jueiv yie caux Sen, wuov, Naaiv Faam caux Meix, yie mbuo maiv oix mienh bieqc bieqc cuotv cuotv maaih gong camv, oix mbuo yiem zunv nyei muangx mienh gorngv waac la'haaix, yie mbuo maaih deix fangx, maaih deix video, oix bungx daaih bun meih mbuo jatv deix dien taux maa caux die la'haaix nor, meih mbuo yiem meih mbuo ganh gong camv haic naaic, mv caux yie mbuo, yie mbuo mv baac, o, naaic nyaanh camv gorx ziex cin nyei, meih maiv zuqc bun nyei. Yie mbuo ganh fu'jueiv bun nyei. Zuqc nzauh heix aqv. Nor maiv zeiz lorqc, weic zuqc meih mbuo hmuangv doic naaic maiv oix meih mbuo hnangv nor zuqc zoux guangc nyaanh. Right? I get it. Nyaanh naaic longc jienv nyei lorqc. Mv baac maaih ninh nyei qangx mbuo haih dorh daaih longc horpc nyei nyungc oc. Yie gorngv, mv nzunc yie ganh gorx yiem wuov hnangv. Youz wuov deix, nziex wuov deix, yie mv oix bun mbuo yiem wuov. Ninh mbuo ndopv naaic mv ndongc nyei hoz aqv. Ninh mbuo zoux duqv dongh gorx aqv. Zuqc diex daaih ceix nor. Gorngv lorqc, mun deix nyei lorqc. Gorngv ziangx naaic, njang hnoi daaih duqv buangh mangc gaax, hnangv haaix nor naaic, the next day aqv, taux daaih zoux ziangx nzueic mingh aqv. Ziex dauh yiem baac mingh, lai-hnaangx nyanc yaac kuv. Haaix dauh yaac daaih gorngv kuv, jai mv baac, uv, zipv daaih corc se maaih mueiz nyei, corc se mv nqaai oc. Hnangv nor gorngv, yaac mv zeiz gorngv ndorn oc. Anyway, janx-waac naaiv moist naaiv, zoux gau everybody a'hneiv nzengc, everybody, wow, everything longx nyei, mbuo maaih jienv program, maaih jienv naaiv zoux, zungv hiuv oc. A'hneiv, mv gorngv ninh mbuo, mv nzunc naaic zuqc ninh mbuo naaic, uncle, aunt naaic, ninh mbuo hnamv mbuo, ninh mbuo, it's okay, mv zeiz make fun of ninh mbuo lorqc, mv baac se ninh mbuo oix tengx mbuo siou nyaanh daaih nor, yie mbuo zungv budget duqv yietc hnyangx nor, zungv budget jienv nyaanh naaiv siou jienv daaih, okay nyei aqv. So, Martha fu-sux nyei hnyouv naaic longc jienv mbuo horpc zuqc hnangv nor maaih, mv baac maaih ninh nyei ziangh hoc mbuo fu-sux, mbuo mv baac yaac maaih ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc sienx deix dien. Okay? So, naaiv nyungc yie oix wuov njoux dangh Maa^taa weic zuqc Ging-Sou naaic maaih deix naaic yietv njaaux taux Maa^taa caux wuov Maa^li^yaa naaic daaih kungx gorngv wuov dorc wuov dauh wuov. Okay? Dorc wuov dauh nyei hnyouv naaic fu-sux Yesu, oix tengx mienh, zouv lai-hnaangx daaih uix mienh camv. Naaic se longx, mv baac maaih ninh nyei qangx mbuo horpc zuqc nduov, okay, back down deix dien. So, nduov, yie oix mbuox deix dien taux naaiv. So, Yesu daaih ninh nyei maengc, ninh zoux nyei gong, ninh zoux nyei sic naaic aqv, Maa^taa dau horpc ninh fu-sux Yesu. Mv donx hnaangx yiem naaiv 12 zaang naaiv se aengx gauh ganh nyungc deix. Okay? Nduov, mbuo nyei mienh waac naaiv faan mv zuqc lorqc, yie doqc dangh Janx nyei. Chapter 12, verse 2. Here a dinner was given in Jesus' honor. Martha served while Lazarus was among those reclining at the table. Reclining at the table naaic, mbuo nyei biauv meih mbuo m'nziex maaih wuov sofa nyei lorqc. Meih mbuo m'nziex maaih deix mingh maaiz sofa naaic, zueiz zueiz zueiz, ok, longx norm norm, ok, norm maaiz norm, norm maaiz norm. No, maaiz norm. Mv norm naaiv haih recline nyei. Recline naaic haaix nyungc? Recline naaic se meih yietv zueiz jienv naaic, yiem naaiv zaux naaiv, ninh hnangv nor, ninh yietv faaux daaih wuov, nqa'haav wuov, daaih wuov, meih yietv, wuov, deix daaih wuov, wuov, meih kungx, meih kungx mv norm aac. Reclining, ninh haih recline nyei nyuoqc, ninh haih daux nqaang nyei nyuoqc. Okay? Oh, yeah. Mv nzunc maaiz nzunc biauv mingh aqv. Fu'jueiv, meih mbuo biux wuov deix diu, not the recliner. Anyway, Janx waac. Once again, verse 2. Yesu yiem wuov, Lazarus yaac yiem wuov, reclining at the table with him. Mv muonz nyei nyanc hopv naaic se ganh nyungc deix oc. Hnangv deix nor, ninh mbuo zueiz nyei eiv naaic mv zeiz gorngv mbuo guaih eiv ngaengc wuov, corc bun mbuo zueiz zaangc, zueiz zaangc daaih nyanc hnaangx nyanc ziangx mingh aqv. Fu'jueiv nyei turn fai. Anyway, kuh yiem nyei, mau nyei, hlo nyei, jangv nyei, zueiz jienv, meih haih nzaaux yaac an gu'nguaaic duqv. Hnangv nor nor meih zuqc nzaaux ganh nzaaux. Anyway, right? Ninh mbuo mv muonz nyanc hnaangx nyei naaic se lauh dingc oc, ziex ชั่วโมง nyei, nziaauc jienv nyanc, mv nyanc siepv oc. Ziux dien dien, ziux dien dien, weic dangh meih zungx siepv haaix nor, okay? Maanc maanc nyei nziaauc jienv nyanc daaih, zoux ganh buatc cuotv mingh aqv oc. Mv baac daaih, okay, mv nyungc nyei nyanc naaic, Janx waac ninh mbuo heuc nduov, mv zeiz Janx waac, Greek, zeiz Greek naaic ninh mbuo heuc, yie zungv gorngv lorqc. It's not important. Nduov, okay, ninh mbuo bueix jienv wuov kuh yiem nyei gorngv gouv, okay, nziex nduov, ninh mbuo nziex yietc zungv naaic wuov Laa^saa^latv nyei mv daaih lorqc, okay, weic zuqc ziex ชั่วโมง nyei nziaauc aqv. Yie naaiv nyei nqorngv-famv hnangv lorqc, maaih deix naaiv ninh mbuo Laa^saa^latv aqv. Meih daic ninh wuov, meih jangx duqv haaix nyungc haaix nyungc aqv. Nziex naaic ninh nyei biauv. Meih daic nyei ziangh hoc naaic meih yiem tin-dorngh zeiz, meih duqv buatc, meih duqv buatc mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Ninh hnangv haaix gorngv mingh gorngv daaih nyei lorqc. Yesu yaac daaih zuqc dau, mv dungx naaic ninh hnangv naaic. Buatc mv buatc, mbeix yaac nziex mbeix mv mbeix, zien jaav guaih naaic ninh, I don't, who knows? Maaih ziex ชั่วโมง nyei nziaauc nyei oc. Hnangv nor nyei nziaauc maaih ziangh hoc lauh nyei daaih. O, mangc gaax Maa^taa nyei gong naaic gengh hlo dingc aqv, mv nzunc aqv. Mv maaih dauh mienh hnangv Maa^taa yiem ndau wuov ceng dangx aqv. Mv duqv hnangv nor nyanc oc. Nyungc mienh naaic se nduov longc jienv nyei yaac maaih ninh nyei ziangh hoc naaiv. Yesu yaac zieqv duqv ninh, zieqv duqv ninh nyei hnyouv, fu-sux nyei hnyouv. Fu-sux nyei hnyouv naaic se, there's two different things. Da'faanh mbuo fu-sux nyei ziangh hoc naaic, weic zuqc mbuo hnamv jienv gorngv mbuo horpc zuqc zoux. Mbuo horpc zuqc zoux, mv zoux naaic, duqv dangh mienh mangc mbuo fai mienh gorngv mbuo hnangv nor wuov nor, naaic mv zeiz fu-sux nyei hnyouv mi'aqv. Fu-sux nyei hnyouv naaic yiem hnamv daaih. Yiem hnamv daaih nor cingx zoux duqv mingh, cingx haih zoux duqv lauh. Da'faanh mv zeiz yiem hnamv nyei hnyouv daaih nor, zoux deix dien hnangv, naaiv hnyouv in qiex jiez. Yie nyei hmuangv doic yaac maaih nyei oc. My goodness. Yie dorng jaa nyei ziangh hoc aqv, 2006, maaih dauh muoz-doic naaiv, mbuo nyei leiz-fingx, mbuo mienh nyei zinh ndaangc nyei leiz-fingx naaic se da'faanh haaix dauh gapv hmuan fai haaix dauh maaih cing-jaa fai haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc nor, se wuov dauh muoz-doic naaic se horpc zuqc benx grandmaster, big cook, zouv อาหาร wuov dauh, right? I don't know what that's called. Mv baac weic zuqc yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo mv hnangv nor zoux. Mbuo yaac maiv heuc ninh, maiv bun norm mengh ninh, yaac maiv bun norm gong ninh, weic zuqc ninh muoz-doic daaih, mbuo maiv oix ninh yiem saeng-dangx ziangh hnoi nyei zoux gong. Mbuo oix ninh zueiz jienv dieh caux mbuo. Mbuo heuc ninh mbuo yiem dieh, yiem ga'nyiec naaiv caux mbuo nziaauc. Hnangv nor hnangv zoux nyei hnyouv longx daaih. 2006, yie dorng jaa, ih zanc 2026 aqv. 20 years later, corc se qiex jiez jienv norm dorngx. Caux die maa mbuo maiv horpc, maiv haih guangc, maiv haih yietc liuz guangc. Meih gengh oix mingh ziangh loz-maengc fai? That's why Yesu daaih longc nzuqc gaatv. No, mv hnangv nor ziangh aqv. Okay, Janx waac gorngv, You thought I came to bring peace? I came with the sword. I came to divide. Okay? All right. I have four more to go. Yie zuqc gorngv sipv deix dien gauh. Okay. Number two, Maa^li^yaa. Maa^li^yaa se nduov, Maa^li^yaa nyei hnyouv caux Maa^taa hnamv nyei naaic, ninh mbuo zoux nyei gong naaic, ga'nyungc deix Maa^taa nyei naaic fu-sux. Right? Maa^taa nyei fu-sux. Maa^li^yaa nyei se fongc horc. Fongc horc. Naaiv nduov, okay, da'faam yiemc. Wuov zanc Maa^li^yaa zorqv 13 lungz zien haic, jaaix haic nyei, anyway, perfume, okay? Yaac mv zeiz gorngv wuov perfume hnangv, se gengh njiec nyei, gengh henv nyei oil, oil daaih nduov, doqc Yesu nyei m'nqorngv daaih liouc taux ninh nyei zaux. Okay? Naaiv nyungc nyei perfume naaiv jaaix haic. Yiem nduov Janx-Kaeqv deic-bung, yiem wuov India, haih yiem naaic zoux hnangv. Zoux daaih aqv, mv maaih ciex ndaix norm ziangh hoc aqv. Yiem ninh mbuo nyei norm dorngx nyei, Jerusalem nyei deix dorngx naaic aqv, leih Janx-Kaeqv deic-bung go, lungh nor yaac aengx zuqc cingv mienh dorh nduov, how do you say camel? Lorh torn. Yes. Oix zuqc dorh lorh torn daaih mingh go nyei mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung daaih, aengx mingh taux wuov aengx dorh jienv nyaanh camv nyei, yietc hnyangx gong nyei nyaanh mingh maaiz nduqc gorngv dorh jienv nzuonx. Maa^li^yaa yietc hnyangx nyei siou daaih nyei nyaanh an naaiv youh dorh mingh dox Yesu nyei m'nqorngv. Wow. I don't know. Yie yiem jienv Yesu nyei nza'hmien mv baac yie laengz zorqv nduov, 50, 60 cin daaih la'guaih, la'guaih dox ninh. Yeah, that's, wow, okay. Mv baac mbuo mangc daaih nor, naaiv Maa^li^yaa mv zeiz plan daaih, okay. Ninh yiem jienv Yesu nyei nza'hmien hnangv gorngv ninh aqv, ninh nyei hnyouv daaih mbeux cuotv daaih aqv, haaix nyungc maaih jaax-zinh nyanc daaih zorqv fongc horc bun Yesu aqv. Okay. Maa^li^yaa nyei hnyouv hnangv naaic. Judas nyei turn oc, mv nzunc aqv. Judas ninh dau, Oh my goodness, naaic nyaanh camv gau, weic haaix diuc la'guaih hnangv nor zoux? Yiem wuov da'hmz yiemc, zoux haaix nyungc maiv dorh naaiv deix youh mingh maaic duqv nyaanh daaih bun mienh jomc nyei? Okay. Haiz ninh gorngv duqv daaih longx gau, maaic lorz bun mienh jomc mienh. Da'faanh mbuo aengx doqc jienv mingh nor, Yo^han mbuox mbuo gorngv, yiem da'luoqc yiemc, Yu^ndaatc hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh jomc mienh. Zuqc gorngv daaih buang hmien nyei, gorngv daaih hnangv jangx bun mbuo, bun hnyouv jangv nor nyei. Maaih deix naaic daaih waac hnangv oc. baac ninh nyei hnyouv naaic ganh nyungc aqv. Se weic zuqc ninh ganh zoux janx-zaqc, ninh tengx goux Yesu mbuo nyei domh zuangx nyaanh mbuoqc, mv baac ninh ganh yaac pinx nyaanh cuotv. Pinx naaic hnangv nor, ninh zeiv, yaac mv gorngv ninh orqv pinx naaic hnangv. Yie mv caux meih nzaeng lorqc, yie haiz ziouc, ok, mv mbuox yie nor. Yaac nimc nyaanh cuotv. Ok, so, norm ziangh hoc naaic aqv, nduov Yesu caux ninh nyei 12 sai-gorx naaic, ninh mbuo mingh haaix zoux haaix nyungc gong naaic aqv, ninh mbuo bun nduov Judas liuc leiz ninh mbuo yietc ziangh guanh nyei nduov nyaanh. Ok, weic zuqc maaih gong camv daaih aqv, mingh liuc leiz naaiv, mingh liuc leiz naaiv. Judas meih tengx ninh mbuo siou wuov nyaanh. Ok, mv baac nduov sic, meih benx jienv wuov treasurer, meih benx jienv wuov treasurer naaic, meih bingx jienv zorqv deix dien nyaanh, zorqv deix dien nyaanh naaic aqv. Nziex mienh hiuv benx nyei oc. Ninh hnangv nor zoux aqv. Ok. Next, yietc zungv yiem naaic, wow, zorqv youh daaih douz Yesu naaic jaaix nyei fai? Wow, Judas nduqc dauh hiuv duqv m'nqorngv oix naaic ninh nyei jaax-zinh naaic haaix nyungc. Why? Everybody hiuv duqv gorngv jaaix, mv baac Judas ganh hnangv hiuv duqv exactly how much naaic gorngv youh haih maaic duqv mbu'ziex. Weic haaix diuc ninh hiuv? Mv maaih dauh haih gorngv duqv cuotv. Weic zuqc Judas naaic kungx hnamv taux nyaanh hnangv. Kungx zanc-zanc hnamv taux nyaanh nyei mienh naaic hiuv duqv nyei aqv. Okay? For example, yie gorngv make fun meih mbuo deix dien lorqc. Maaih deix naaic, yie buatc tuix Tacoma nor, mbuo daaih hiuv duqv haaix norm hnyangx mi'aqv. Hiuv duqv haaix norm hnyangx yaac hiuv duqv gorngv da'faanh waaic nor duqv mbu'ziex. Zeiz saah? Yie mv zeiz gorngv naaic weic zuqc mbuo kungx hnamv taux nyaanh hnangv lorqc, mv baac weic zuqc mbuo maaih hnamv wuov mbuo oix daaih, mbuo oix nyei ga'naaiv naaic mbuo hiuv duqv nyei niaa. Zeiz saah? Mbuo maaih deix naaic, mbuo maaih deix yiem naaiv se oix sports nyei oc, football oc. Yie gorngv taux haaix norm team nor, o, hiuv nzengc oc. Mv dauh hnangv naaiv, mv dauh bun nyaanh naaiv camv mv baac mv gengx mv liouc oix zuqc trade aqv. Okay? Mbuo trade nor nziex jaax-zinh naaiv, mbuo nziex duqv mbuoqc naaiv mbuo lorqc. Wow, okay. Hnangv nor hiuv daaih. Football nyei market naaic yie hiuv nyei. Okay, okay. Mbuo zuqc mbuo hnamv camv aqv, zanc-zanc, okay. Yiem naaiv maaih dauh hiuv, Judas ganh duqv hiuv, cuotv nzuih daaih gorngv, wow, naaic yietc hnyangx nyei, how do you say, gong-zinh, right? Laaix, zungv gorngv cuotv daaih yiem naaiv Ging-Sou, okay, actually John naaiv, John naaiv mv gorngv lorqc, oix zuqc mangc wuov Matthew hnangv. Ga'sie nduov naaic gorngv-youh naaic maaic naaiv maaic duqv nduov 300 denarii. Denarii naaic se nduov beiv yietc hnoi zoux nyei gong naaic duqv 1 denarii. 300 denarii naaic naaiv mbuo yaac aengx mangc daaih da'faanh mbuo mv zoux gong Saturday caux Sunday lorqc naaiv, daaih yaac mv take vacation lorqc naaiv, daaih 300 denarii naaic daaih yietc hnyangx nyei gong oc. Gong-zinh, see? Judas hiuv, maiv dauh hiuv, weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hnyouv naaic kungx hnamv taux nyaanh hnangv nyei. Okay. The next thing, here you go. Ninh yiem wuov gu'nguaaic mbiaauc wuov, ninh wuov ninh souv jiez sin wuov. Ninh buatc wuov Maa^li^yaa dorh ninh bieqc biei daaih sortv nzaaux, sortv wuov Yesu nyei zaux oc. Ninh daaih souv jiez sin daaih gorngv oc, Wow, meih naaiv naaic zoux nyaanh camv, okay. So, Ging-Sou mv nangc gorngv ndongc wuov nyei muonc lorqc. Nduov, mv baac mbuo cai mangc gaax, Judas naaic ninh weic haaix diuc? Da'faanh ninh nqa'haav hingv tuix bouc naaic, weic haaix diuc la'guaih gan Yesu? Ih jaax hnoi nyei Jewish, Israel nyei wuov deix dongh corc se nduov wuov ninh mbuo gorngv Judaism wuov. Judaism naaic hnangv deix wuov Christianity nor. Mv baac Judaism naaic ninh mbuo maiv sienx gorngv Yesu se dongh njoux Ziouv wuov dauh. Judaism, nduov Jewish, sienx Ging-Sou nyei mv nyungc mienh yiem naaiv nduov New Testament daaih, ninh mbuo corc se nduov wuov hnangv nor sienx. Ninh mbuo corc sienx gorngv Yesu naaic se maiv zeiz njoux Ziouv wuov dauh, ninh mbuo corc se zuov jienv nyei. That's why ih zanc Prime Minister wuov Israel, beiv duqv hnangv nor beiv nduov duqv nduov Trump aengx caux, yie hiuv duqv aengx gauh muonc, mv baac yie mv baac gorngv lorqc. Nduov duqv ninh mbuo daaih aqv, mingh mborqv Iran naaic se ninh mbuo Jewish, ninh mbuo sienx gorngv nduov wuov oix zuqc hnangv nor daix ninh mbuo daix guangc nzengc. Weic zuqc nduov wuov da'faanh ninh mbuo daix guangc nzengc zungv naaiv Tin-Hungh daaih nduov wuov njoux ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic taux fatv nyouv nyouv oc. Ging-Sou yaac gorngv jienv nyei, Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic maiv maaih haaix dauh hiuv duqv. Mv baac maaih deix I^saa^laa^en Mienh ih zanc ninh mbuo sienx gorngv da'faanh mbuo hnangv nor mborqv ninh mbuo, borngz ninh mbuo nor, mbuo haih nduov wuov bun Tin-Hungh daaih njoux mbuo nyei ziangh hoc aqv. Mbuo haih nduov wuov, how do you say, siepv, mbuo haih speed up nyei, mbuo haih bun ninh daaih gauh siepv deix nyei. Oh my goodness, maaih ziex nyungc nyei sienx daaih. Oh, zoux dongh maengc kouv nzengc. Maaih deix sienx horpc nyei lorqc, mv baac nzengc-nzengc hnangv nor sienx. Judas nyei hnyouv se hnangv nor. Ninh gan Yesu weic zuqc ninh sienx gorngv Yesu taux daaih naaic aqv, se ninh oix hingh jiex nduov Lomaa nyei nduov wuov government. How do you say government? Jienh. Okay. Nduov wuov norm ziangh hoc naaic nduov wuov Lomaa nyei mienh nduov wuov gunv nduov wuov norm deic-bung aqv. Laaix Judas aengx caux ziex dauh naaiv sienx gorngv Yesu se taux daaih aqv, njoux I^saa^laa^en Mienh aqv. Laaix da'faanh ninh gan Yesu nor, ninh sienx gorngv Yesu se lorz baeng daaih daix nzengc Lomaa mienh aqv, daix nzengc nor, mv nzunc benx hungh naaic nor, Yesu, da'faanh Yesu benx hungh yiem naaic wuov deic-bung nor, okay, 12 dauh sai-gorx nor mv nzunc nor, wow, duqv nduov wuov position, duqv mengh hnangv nor oc, zeiz saah? Mv zeiz. Da'faanh daix nzengc mingh nor, mv daaih yie nyei 12 dauh sai-gorx, meih mbuo gan jienv yie ndongc naaiv nyei lauh, mbuo hingh duqv daaih. Mv nzunc aqv, yie bun meih 100 dauh maaz, meih gunv mv ndunh ndau, yie yaac bun, I don't know. Okay, Judas hnangv nor hnamv jienv, ninh laaic gorngv Yesu hnangv nor daaih nduov wuov njoux lungh ndiev nyei aqv. Mv baac Yesu taux daaih, nduov wuov, daaih njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo zorngv, no, yie zungv deix daic aqv. Daic aqv. Liuz nor meih mbuo nyei gong naaic dorh naaiv kuv fienx mingh mbuox lungh ndiev. Laaix aengx maaih norm ziangh hoc nor, yie cingx daux nqaang daaih dorh meih mbuo. Judas jiez gorn buatc gorngv Yesu hnangv nor, ninh gengh hnangv nor zoux nor, ninh jiex jiex nyei aqv. Maaih gan meih duqv 3 hnyangx aqv, guangc ziangh hoc hnangv. Ninh jiez gorn tuix bouc, mv baac ndaangc ninh tuix bouc naaic ninh oix zorqv deix nyaanh nyei oc, zeiz saah? Okay. Mv nzunc mbuo jiez gorn bieqc hnyouv deix dien, mbuo jiez gorn hiuv deix dien caux Judas oc. Ninh gan Yesu zinh ndaangc naaic se maiv zeiz weic zuqc ninh sienx gorngv Yesu njoux ninh nyei lingh wuonh. Ninh gan Yesu naaic weic zuqc ninh sienx gorngv Yesu njoux I^saa^laa^en Mienh aqv, la'gunv lungh ndiev nyei aqv. Da'faanh mbuo hiuv duqv haih guanh baeng hingh liuz nor, mbuo guai nor, mbuo oix mingh tengx ninh zoux gong nyei oc, zeiz saah? Ninh mbuo hingh liuz nor, okay. Fai da'faanh Lomaa daaih nduov wuov, gengh borqc mbuo Iu-Mienh. Laaix mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh naaic noic duqv hingh nor, mbuo hnangv nor zoux, caux ninh mbuo make deal. Yie hiuv duqv Iu-Mienh nyei, yie hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor nyei, yie tengx meih nor, meih mv dungx daix yie, nqa'haav nor meih bun yie dongh mengh hlang nyei duqv saah? Whoa, that's a pretty good idea. Wow, maaih dauh insider nor, okay, no problem. Nyungc nyungc mienh naaic kungx lorz nduov wuov mengh dauh kungx lorz nyaanh hnangv. Mv gunv taux ninh nyei mienh muoz nyei, hmuangv doic mv gunv naaiv. Ninh mbuo hnangv gorngv waac hnyouv m'zing maeng, hnyouv jieqv nor fai? Zeiz aqv. Yie gorngv duqv zuqc aqv. M'zing maeng, deix hnyouv m'zing maeng lorqc, m'zing maeng hnyouv jieqv. Mv baac nyaanh naaic maeng nyei oc. Mbuo buatc nyaanh lorqc, nyaanh baeqc, dang it, oh, silver? Dang it. Okay, I was talking about the US dollar. Yeah, man, dang. Yie duqv njaaux ninh mbuo yietc nyungc aqv. Mv zoux lorqc, yie mv gorngv lorqc. Okay, so, Judas nyei hnyouv biux mengh daaih hnangv nor. That's number three. Yie maaih camv nyei gorngv lorqc, mv baac nduov. Number four. Number four se nduov mienh camv. So, Yesu cengx Laa^saa^latv pa'nangh naaic se yiem maaih norm lungh dorn naaiv heuc Bethany. Bethany naaic se yiem nduov, yiem Ye^lu^saa^lem fatv nyei oc. 2, 3 mai hnangv deix. Liuz naaic se longc jienv weic zuqc ninh hnangv nor zoux nyei gong naaic, se mv zeiz gorngv ninh baac baac hnangv nor zoux daaih bun ninh nyei mengh nzaanx lorqc. Naaic daaih ninh ganh nyei mienh muoz ninh hnamv wuov dauh aqv, daaih guaih yiem naaic Bethany biopv daaih aqv, ninh hnangv nor zoux cuotv nyei gong daaih nor, Ye^lu^saa^lem naaic 2 mai hnangv naaic fatv gau naaic aqv, ninh zoux nyei gong naaic gengh nzaanx naaic siepv nyei. Ye^lu^saa^lem naaic hnangv deix Sacramento nor oc. Hnangv wuov jiex daaih wuov mbuo hoqc wuov mbuo nyei mienh, nyei mayor, jiex hnyangx nyei zipv wuov, what was it, 50th anniversary, right? Okay. Mbuo yiem haaix zoux? Yiem naaiv zoux. Mienh yiem ndongc haaix nyei go daaih? Wow, yiem go nyei daaih oc. Merced, Fresno. Yie yietc zungv maaih nduov nziaauc doic yiem wuov Seattle njiec naaiv. Okay. Norm hnoi naaic ninh mbuo njiec naaic zungv laamh nyei. Zungv laamh nyei, mv baac ninh mbuo korv yie dorn aqv. Mv zuqc daaih, hiuv aqv. Yie mbuo mingh meih biauv nziaauc. Mbuo maaih AC nyei. Yie ganh gorngv oc. Naaic daaih nyei mienh naaiv yie daaih gorngv cuotv nyei oc. Okay, okay, zoux gau naaiv yie daaih mv duqv mingh nyei oc. Yie daaih yiem biauv caux meih nziaauc. Okay, no problem. Mbuo yiem go nyei daaih. Okay. Ye^lu^saa^lem naaic hnangv deix Sacramento naaiv nyei oc. Mbuo mienh yietv zoux hiuv hlo deix dien naaic naaiv. Yiem mbuo yiem naaiv Sacramento naaiv, mv zuqc mingh haaix oc. Mbuo ninh mbuo daaih lorz. Okay. Hnangv deix nor naaiv, hlo dingc aqv oc. Mienh camv gau. Mv baac dongh maaih guanh, mv guanh mienh naaiv camv gau, ninh mbuo mingh naaic laangz naaic se mv zeiz gorngv mingh mangc Yesu hnangv, mv baac mingh mangc Laa^saa^latv. Da'faanh mbuo doqc Ging-Sou fatv deix nor, aengx ndo deix nor, nduov, yiem da'juov yiemc wuov, okay, biux mengh daaih gorngv dongh mv deix mienh naaic, ninh mbuo nyei hnyouv naaic, hnangv gorngv aqv, kungx-kungx wuov, hnangv wuov tongv nor, mv baac mv maaih haaix nyungc yiem gu'nyuoz nyei, mv maaih wuom, mv maaih biouv. Okay. Nyungc mienh naaic se nziaaux buonc dorh ninh mbuo mingh haaix naaic, ninh mbuo daaih gan jienv mingh nyei, maiv yiem dingc aqv. Sienx fim maiv wuonv, haiz deix dien naaiv hnangv mingh wuov, haiz deix dien naaiv mingh wuov. Okay. Mv nyungc mienh naaiv se yaac maaih nyei. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo buangh nyei mienh, mbuo nyei nziaauc doic la'haiz, mbuo nyei hmuangv doic la'haiz naaic, korv-fiqv haic, hnyouv mun haic, mv baac maaih deix naaic ninh mbuo hnyouv naaic hnangv nor. Yie maiv gorngv ga'sie, ninh mbuo maiv haih, mbuo maiv haih kuinx duqv ninh mbuo, fai mbuo caux mbuo nziaauc nyei ziangh hoc naaic, da'faanh mbuo oix dorh Tin-Hungh nyei hnamv daaih caux mbuo nziaauc nor, yie yaac se maiv gorngv daaih ga'sie mbuo guangc nyei ziangh hoc hnangv, maiv dungx hnangv nor zoux. Nqa'haav hingv naaic mbuo maiv hiuv duqv haaix dauh Tin-Hungh haih tengx oc. Mbuo maiv hiuv lorqc. Mv baac zien nyei naaic se mbuo maaih deix mienh, maaih deix nziaauc doic, maaih deix hmuangv doic naaic aqv, ninh mbuo nyei hnyouv naaic daaih hnangv nor, kungx-kungx wuov hnangv, nzuih gorngv hnangv, gorngv duqv longx gau, mv baac ninh hnyouv naaic daaih hiuv duqv gorngv daaih maiv haih hnangv nyungc aqv. Bun baamh gen nduov dorng mingh daaih hnangv hnangv aqv. Naaiv naaiv zoux aqc bun mbuo nzuih baengx gaam hnyouv, hnyouv i. Gorngv duqv doqc hnangv. Yie maaih deix naaic yaac hnangv naaic lorqc. Mv nyungc mienh naaiv, mv nyungc mienh naaiv, janx waac naaiv daaih gorngv naaic daaih hnamv cancer naaiv nyei. Nyei lorqc, mv baac se maaih mienh hnangv nor nyei. Mv baac mbuo maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh wuov laangc hingv haih njoux ninh mbuo, haih longc mbuo nyei maengc daaih tengx ninh mbuo nzunc nor, wuov, mbuo buangh zuqc ninh mbuo, mbuo duqv caux ninh mbuo nziaauc deix dien haih tengx duqv ninh mbuo nor, mbuo tengx aqv. Mv baac maiv dungx expect haaix nyungc. Mienh waac yie duqv hnangv nor gorngv fai? Weic zuqc da'faanh mbuo expect, mbuo hnamv jienv gorngv mbuo hnangv nor caux ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo zorqv dorh ziangh hoc daaih naaiv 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 naaiv, la'wuov ndaangc hingv yie qiemx zuqc haaix nyungc nor, mv dauh hmuangv doic fai mbuo doic naaiv nziex haih tengx yie fai lorqc. Do not do that. Meih mbuo, mbuo maiv haih expect ninh mbuo hnangv nor. Da'faanh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo haih hnangv nor expect. Weic zuqc mbuo nyei hnamv naaic daaih oix tengx doic liepc. Nduqc nor mbuo haih expect nyei. Mv baac da'faanh cuotv ga'ndiev naaiv, nzengc-nzengc naaiv one way street hnangv oc. Meih nyei hnamv, meih nyei ziangh hoc, zingh nyaanh meih tengx ninh mbuo nor, meih zuqc dingc daaih gorngv, ok, ninh mbuo qiemx zuqc deix dien nyaanh yie bun deix ninh mbuo 200 nor. Mv baac maiv dungx hnamv daaih gorngv wuov ndaangc hingv ninh mbuo haih bun meih nzuonx oc. You can't do that. Weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei naaic ga'nyungc deix dien mi'aqv. Ok, so hnangv nor gorngv daaih mbungh deix, tengx deix dien mbuo. Mienh camv naaiv hnangv nor. That's why Yesu caux ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic, ninh oix zuqc mbungh jienv, ninh oix zuqc lorz qangx daaih dangv jienv ninh ganh. That's why ninh uix liuz 10 dauh mienh m'jangc m'sieqv caux fu'jueiv. Ninh uix lunx mv baac wuov, ninh oix zuqc dorh qangx daaih, right? Mingh bieqc jienv nzangv, bieqc nzangv, ninh daaih mingh nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv baamh mienh naaic nzengc kungx oix daaih zorqv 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 hnangv, oix longc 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 hnangv. Liuz naaiv ninh yaac qiemx zuqc ziangh hoc zuqc dingh mingh ninh ganh nyei liuz naaiv, ninh daaih mingh mi'aqv. Mbuo zuqc zuqc duqv daaih hnangv nor, mbungh mbuo ganh, zaangv mbuo ganh. Because meih mbuo mv hnangv nor zuqc daaih zoux nor, daaih hnangv nduov leech naaiv, leech naaic maaih nyungc wuov, biou, biou, daaih kungx zorqv hnangv aqv. Kungx haih zorqv hnangv aqv, mv haih bun daaih nqaang aqv. Mv baac yie yaac mv zeiz gorngv mbuo zuqc leih mv nyungc mienh. Be careful. Mv baac maiv dungx leih mv nyungc mienh, because mbuo hiuv duqv Yesu oix hnangv haaix nor longc mbuo. Okay, number 4 aqv, se maaih mv nyungc mienh. Nziaaux buonc haic, maaih haaix nyungc njang haaix ndau, maaih haaix nyungc mbui nor daaih, daaih zunc jienv mingh aqv. Zunc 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 mingh taux mv norm gorqv haiz wuov bung mbui aqv, nzunc aengx zunc wuov bung aqv. Mv dungx hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Okay, number 5. Number 5 se nduov, dongh nduov Yiutai zoux bieiv wuov deix, Lomaa bieiv wuov deix. Ninh mbuo qiex jiez gau Yesu aqv, ninh mbuo nyei hnyouv naaic gengh waaic dingc aqv. Ndongc haaix nyei waaic? Da'10 yiemc. Ndongc haaix nyei waaic? Laa^saa^latv daic mingh, Yesu zoux paan-nangh daaih aqv, pei fuc haic aqv. Mv baac sai mienh bieiv wuov ziouc daav za'eix oix liemh Laa^saa^latv daix. Oh my goodness! Hnyouv in dingc aqv, right? Wow! Ninh zungv daic mingh buo hnoi aqv, Yesu liepc daaih, aengx dapv ceix daaih aengx yiem nyei, aengx daix nzunc aqv. Oh, mienh nyei hnyouv naaic gengh maaih deix naaic, right? Sai mienh, dongh yie zunh doz 2 weeks ago wuov, zinh ndaangc ninh mbuo nyei gong naaic aqv, hnamv haaix nor? Hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, hnamv mienh, fu-sux mienh. What happened? Hnamv gorngv mienh mv zuqc oix mingh daix mienh aqv. Hnamv gorngv mienh Yesu zoux nyei gong daaih aqv, zoux Laa^saa^latv paan nangh daaih mv baac oix mingh daix ninh, gengh qiex jiez dingc aqv. Daaih ninh mbuo daaih gorngv daaih butv ndin mi'aqv aqv. Gengh aqv. Why? Weic zuqc Yesu zoux nyei gong naaic aqv, se longx gau. Mbuo mv daix ninh nor, mienh camv gan jienv ninh mingh aqv. Gan jienv ninh mingh liuz nor, mbuo mv maaih gong aqv, mbuo mv maaih mengh aqv. Mv maaih mengh nor, Lomaa bieiv daix mbuo aqv. Fai ninh mv daix nor, mbuo mv maaih lamh longc haaix nyungc oc. Mbuo mv maaih gong, mbuo mv haih gunv mienh aqv liuz nor, yiem Lomaa nyei nza'hmien naaic, mbuo daaih mv lamh longc haaix nyungc. Mv deix lui-houx zungv daaih naaiv, zueiz gau, nzengc gau, mv duqv, mv duqv hnangv nor zorng-zuqv aqv. Weic zuqc Lomaa ndau wuov hungh jaa, there you go, mv bun nyaanh mbuo. Mv bun nyaanh mbuo nor, mbuo yaac mv haih mingh cingv mienh jomc mienh tengx mbuo zoux mbuo lui-houx aqv. O, hnangv nor nor, mv haih aqv. Yie maiv laengz hnangv nor ziangh maengc hnangv baamh mienh nor. No, yie maiv laengz. Gauh longx jiex naaiv, daix Yesu, daix ninh nor, mienh sekv nzengc aqv. Aengx daaih ndaangc daaih gan jienv mbuo. Okay, number five. So, number one, Maataa nyei hnyouv fu-sux longx nyei. Number two, Maa^li^yaa fongc horc longx nyei. Number three, Judas, okay, hnangv taux ninh ganh hnangv. Number four, mienh camv, okay, mv maaih haaix nyungc yiem gu'nyuoz. Mienh gorngv haaix nyungc nziaaux buonc mienh haiz daaih gan jienv mingh aqv, maiv dungx hnangv nor. Number five, sai mienh bieiv mv deix naaiv aengx gauh orqv jiex, weic zuqc ninh mbuo zungv hiuv duqv Ging-Sou nyei. Mv baac dorh Ging-Sou daaih hnangv nor, donv ninh mbuo mengh dauh nyei, da'mbienv mi'aqv. Dorh Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac daaih fu-sux yie oc, yie gauh longc jienv. Okay, zoux daaih hnangv jangx benx ninh mbuo ziangh nyei maengc, ninh mbuo caaiv jienv Ging-Sou gu'nguaaic nor, zien-zien mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo yiem ga'ndiev. Okay, Ging-Sou dorh mbuo, Ging-Sou mingh haaix mbuo gan jienv mingh. Yie gorngv-baeqc, there's a number six. Number six se mv gunv hnangv nor mv baac nqa'haav hingv se maaih i ziex dauh buo biei ziepc lengh dauh se daaih sienx Yesu nyei. Nyauv gau, jaa-sic, everything confusing, messy gau, mv baac nqa'haav hingv da'faanh mbuo haih tengx duqv deix liuz nor, mbuo zoux nyei gong, mbuo ziangh nyei maengc yiem naaiv baamh gen maaih mueiz aqv. That's it. Okay. So, yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv California hnangv naaic, mv deix biaa nyungc mienh naaic mbuo buatc nzengc. Ndongc haaix kouv, ndongc haaix difficulty, mbuo complain. Okay. Ndongc haaix yaac baac, nqa'haav hingv da'faanh haih njoux duqv deix nor, mbuo manc-manc zoux jienv mingh. Ziangh jienv mbuo nyei maengc, mbuo kouv nyei ziangh hoc nor, mbuo step down deix dien. Okay. Da'faanh mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo fu-sux nyei naaic, yiem mbuo ganh nyei qaqv zoux, Tin-Hungh a'hneiv aqv. Mbuo kouv deix, mbuo longc, mbuo qiemx zuqc break deix nor, take a break. Mv haih take break nor, take break nor, jiu-baang fall apart loh. Be careful. Jiu-baang okay nyei lorqc, weic zuqc Yesu zoux Ziouv. Okay. Meih mv zoux gong, meih mv fu-sux nor, meih gorngv jiu-baang ceux nzunc nor, wow, meih longc jienv gau. Okay. Don't do that. Mbuo lomh nzoih tengx mbuo nduov wuov Da'faanh mbuo zoux nyei sic nduov wuov se yiem hnamv yiem Ging-Sou daaih, liuz nor nduov wuov maiv dungx bun mv nyungc mienh yiem mbuo nyei hmuangv-doic kouv dingc aqv lorqc, aqc dingc aqv lorqc. Weic zuqc yie mv baac maaih deix nduov wuov muoz-doic nor yiem wuov Seattle wuov, norm-norm hnyangx yie faaux, yie caux nyei sieqv dorn, i dauh dorn, norm-norm hnyangx yie mbuo faaux wuov naaic, meih mbuo laaic gorngv yie mbuo faaux mingh nziaauc njien-youh nor, mv zeiz aqv. Faaux wuov naaic buangh ziex dauh nyei, oix zuqc haiz taux ninh nyei maengc, ninh mbuo kouv nyei, nyaanh nyei sic, butv baengc, ninh mbuo sienx nyei jauv la'haaix naaic, yie mbuo faaux wuov naaic dorh ziangh hoc camv nyei daaih hnangv nor tengx ninh mbuo. It's okay. Mv baac maaih qangx nduov wuov, maaih deix ziangh hoc mbuo text yie, Michael, dongh mbuo gorngv wuov, tengx duqv yie camv haic. Njang hnoi aengx maaih deix ziangh hoc nor, mbuo aengx buangh oc. Nzengc-nzengc nduov wuov hnamv mienh, hnamv Tin-Hungh nyei, oix fu-sux mienh nyei hnyouv naaic nor, nzengc-nzengc nor m'nziex dau, sure, okay, right? Yie hnangv haaix nor dau? No, I don't have time. Yie maaih nziaauc doic, yie maaih family, yie oix mingh caux ninh mbuo. Next time daaih. Hnangv nor gorngv yaac duqv nyei lorqc. They'll be okay. You gotta watch out for yourself. Duqv gorngv no nyei, nyei die hnangv naaic aqv. No jiex waac naaic aqv, ninh hiuv aqv. Yie faaux wuov jiex wuov, yie caux nyei youz, caux die gorngv deix dien daaih, die meih nyei hnyouv hlo deix aqv. Hlo gorx zuqc dangh zorqv meih ganh naqv mingh aqv, mv nzunc hnangv haaix nor zoux. Okay, bieqc hnyouv nyei, bieqc hnyouv nyei. Mv baac yietc zungv naaic yiem hnamv daaih liuz naaic, okay nyei, right? Yie mv zeiz baac gorngv zuqc ninh aqv. Okay, mv baac da'faanh yiem hnamv daaih naaic, da'faanh die, wuov die buatc gorngv yiem yie mbuo gorngv nyei naaic, yiem naaic daaih naaic, ninh hnyouv mun nyei, zuqc nzengc-nzengc fu'jueiv gorngv dongh mienh naaic aqc dien nyei oc. Okay, mv baac wuov, I don't know, yie fu'jueiv lorqc mv baac gox nzengc gorngv deix nyei siang zungv ganh ndaauv deix nyei. Okay, so messy nyei lorqc, baamh gen naaiv messy nyei lorqc. Mv baac bun mbuo duqv buatc gorngv Yesu hnangv nor zoux mv baac nqa'haav hingv yaac duqv deix daaih duqv njoux nyei. Bun mbuo nduov wuov maaih naaiv, maaih dorngx maaih lamh hnamv caux mbuo nyei hmuangv-doic, aengx caux mbuo nyei wuov nziaauc doic mbuo ndortv la'haaix oc. Maiv dungx bun mbuo haaix nyungc gorngv discourage. Okay, laengz zingh oc, yie gorngv nyei mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo ziangx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Yesu ceng meih. Ih zanc yie mbuo duqv juangc jienv longc naaiv norm ziangh hoc ziangh aqv. Yie mbuo tov meih caux jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh domh mienh. Mv gunv yie mbuo yiem haaix dingh haaix, mbuo yaac goux yie mbuo. Yie mbuo gox ndunh, mbuo yaac goux yie mbuo yietc zungv dauh dauh deix orn nyei. Dongh yie mbuo gox nyei maiv baan, yie mbuo nyei qiex, yie mbuo nyei qaqv maiv gaux, meih yaac tipv bun yie mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex oc, zeiz mbuo longc ziangh norm ziangh hoc, mbuo ceng meih dengv Ziouv mbuo ziangh hoc. Aamen. He knows him. Yeah, 'cause he sometimes goes to work out there. He has Yie mbuo dorngc zuiz oc, gorngv haaix dauh mbuo ganh nzuonx cuotv nor mbuo ganh mbuo dorh norm ziangh mbuo dorh duqv zeiv fai, zorqv buoz zeiv fai, bottle wuom mbuo dorh jienv cuotv oc. Laengz zingh. AI, there's so many things gonna happen, there's so many scams and all this stuff. Yeah, all that has been happening. It did do well. It also helped.